Vítajte ľudia u ďalšieho dielu zo Skyrimu, je tu Papo. Společe za ty. A jak vidíte, sme v bielom prúsmiku, čiže v Aitlane. Toto je pekný výhľad, to je fakt pekný výhľad. No, a dôvod... Krás Čecha, když sa otočíš, vypadá, jak kdyby vzali loď. Aha, no jasne. A proste ju přidělali ke No, je to možné, že jo. A dôvod, že sme sem prišli, je, ideme si kúpiť dom. Breeze Hall. A následne potom koníka. A no následne koníka. Půjde si doprava. Fuck. What the fuck? Chlapci, jak sedíte? Make a move toward Balgraf and you're dead. No ty si jedný mutant. Well, well, look who it is. How have you been? Dobre som bol. Toto je nejaký mod, ktorý mám dojem. Takže od teba to môžeme kúpiť. I serve Jarl Balgraf as steward. Jasné, super. Splendid. There's a house available right now. Wonderful. Here's the key to your new home. Achievement na domče. Citizen. Dobre, teď si ideme nájsť dům. To nenájdeme, lebo hneď je presne kde je, takže ideme iba nám pozrieť rýchlo. Jak sa stýdal to vymo tam, jo, tuto sa ide von, ne? Jo, to ide do Dragon Reachu. No, a s Ati sme sa dohodli, že vždy keď budeme potrebovať ísť do domu, tak sa vždy portneme cez Fast Travel. Dal som síce mod, že do domu sa portovať môžem, takže easy. Lebo príde mi ako blbosť, aby som proste, keď potrebujem ísť do domu, aby som šiel cez polovicu Skyrimu. No to by bola asi blbosť, ne? No. Sice možno nebudeme tak často chodiť, ak nebudeme tak často chodiť, tak to pôjde bez Fast Travelu, ale ak budeme často, tak... Tak ako budeme mať bude koniec, takže my chodiť nebudeme. Chodí za nás bude kuň. No, to je tiež pravda. Plus som si pridal mod na koňa, že sú viacej realistickí, čiže sú to je náš rýchlejší. To som zrovna nemyslela. What the fuck, chlapci, čo sa vám stalo? Tohle je creepy město. Je, yeah, no. Budem musieť pozrieť, čo to robí, ale nemyslím si, že nájdem, že čo to robí. To už si predtým chtěla, jak si si... Wow, čo sa deje? Chlapci, čo sa deje? Hej, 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 hej. Utíkaj za nema. Buď sú tu upíry, no dobre, tak hudba, kombat hudba už prestala. Ale išli po niekom, mal vonku luk. Ja som si chvíľku myslel, že idú po mne. Ale asi nič zle nespravil. Aha, upírkovia. Jop, upírovia, okej. Okay. Tak ja si vás aspoň... Ne, to je vazál, takže on není presne upír, ne? To je iba nejaký poskok jeho, alebo čo. Neviem, ale je z nich dobrá cestička, je to. Dobre, tak bol to upír tento, Belmistr. Díky chlapci, díky, díky. Rýb, stráž. Ryb obličej. Ty vole, toto je moc. Tu je ešte jedno debilko, ne? Hromadka popela. Vezmi ten klíč. Mohli, k čemu sa no, to by ste sa tu inak rozmrdali, chlapci. To je náš dům? Ne. Ja som pozeral, či to není náhodou od neho. Akože ten kľúč, chápeš? Tu je náš dom. Ok, tak easy. Som zvedavá, co za chatrč to bude, no. Easy. Mám tu mod, takže bude fakt pekný ten dom. To si píš. Ve vlastním domě si musíš odemýkat ještě takhle? Zdá se, že jo. Ale vidíš ty na té masky, všetky na té masky. No hej. Tak si je tam postrkávej. O, to ještě na Paragony. Já si myslím, že určitě tady nikomu vadit nebude, když si dáme aspoň nějakých 5 minut trochu třídečku. Crossis, máme jednu masku. Yes. Ty však máš dvě masky. Že jsi to našel v té jedné truhle. To jsou není masky. To jsou zase jiný? To jsou není masky, pozeraj se na to oblečení. To si myslím dal té, ne? To jsou tribunálné masky, to je nič. Ale možno to sem někde můžem prcnout na kacem. Asi ne. Tam budou jenom zbraně, si myslím. Ne, tam se nedá dát nič. A ty to tam musíš pozerať, ty si ich musíš vyhodit. Tak. Teraz si tam musíš nějak otočit. To fakt. Nějak. To je dost nevyřešený moc. Tak toto není proto, že? To je pro něco jiné. No tak to tam nestrkej, ještě ti to zmizí. Já se to tam snažím prostě iba strčit. Toto jsou prestavky. Konečně. Môžem pokladať všetky stavky, čo tu mám.
Ještě jedna tam byla. Kde? Hůl ohnivých střel. Aha. Len sa mi nepáči, že toto hneď ukazuje všetky stavky. To by mohlo byť dodelené a toto to isté. Tu ukazuje nie všetky zbranie. Škoda, to je škoda, ale aha, tu si môžeš dať legendárne zbranie, Baba Jack, Stavo Magnus. Ulala. Tu si môžeš drbnúť. Tu si môžeš drbnúť knihy, aha, čierne knihy, to ti vylepšujú ku one, nejaké skilly a podobne. Notes, bounties and letters, nice. To je na knihy, jasné. Ukáž, že tam niečo hodím. Písemnosti, niečo som tu mal. No, lenže kde toto, bugov, toto. Nice. Čo tu máme ďalej? Figurinku. Stoja na zbranie, OK. Vitrínu. Ukáž, oho, takže napríklad dám si... Ten pickaxe napríklad? Ne, kde je moja... Kde je moje palce? Ty si ju vyhodil, ne? O, je to možné, ok, tak nič. Ale to je blbosť, aby si to vyhodil. No čo sa mi to nezdá. Aha, lol. Aha, tak ja som to nemusel vyhodiť, vyhačkovať. Ono stačilo, keby som sa najprv prišiel a toto rovno zobral. GG. GG. Tak ti tady teďka bude sockovať ešte Lydia, jo? No tak toto sa mi, tento moc sa mi celkom páči. No samozrejme, ona musí mať svoju rúnku, ne? Na co? Aha, však môže byť jak pes venku. No jasné. To je pekný, ale vozíček. Čo je taký krpec malý? Ano, toto je asi... Co je malé, to je milé. Toto je jej miestnosť, sa to tak zdá. Panenky? Dajte mi to! Čo tu je? Nic. Stavcraft... Hej, to... Stav Enchanter, lol, to je toto tu. Okej. Okay. No tak tento mod je celkom overpowered. Prisám bohu. To si môžeš enchantovať vlastne, že? Áno, svoje veci si tam enchantuješ. Celkom OP mod, tyjo. Začínam ho celkom hejtiť, to sú tie... To sú sošky, ktoré sa tu hľadajú pod svojím, akože zemi. Za zlaté slepice. Jako, kdyby sme jeli v realite, tak tá kytka už ti dávno zhoří. Ktorá kde? Za tebou. Aha, no, GG. Ale musí sa uznať, vyzerá to pekne, lenže aj tak si postavíme svoj dom. Toto budeme na teda iba zatiaľ. Jo, na to sa môžete tešiť. Jedno za čas. Jo, no, jedno za čas si budeme stavať vlastný dom. Môžeme zbírať zatím už tie veci a dávať si to dáva si to sám. Zatiaľ sem a potom, síce som minul 5000, ale to sa dá ľahko nazbírať. No však áno, niektoré ako tie úkoly to majú skoro tisícovku. Keď ti dá napríklad... Dobre, toto sa mi páči. Tak ja neviem, čo tu mám. Toto si vezmi. Toto si vezmi. No to asi bude všechno, co? No zatiaľ hej. OK, tak tebe dám tú druhú masku. Bereš, chlape? Chlape, ber si tú masku na striebornú. Nice. Nice. No a teďka zavolaj tú Lidiu. Na čo? Čo toto znamená? No tak, aby si vzal tie stavky, co tam má. Golden Claw, nice. Aby si vzal tie stavky a už trochu i to místo. Lidio, ja tu si. Yes, my thing? Obdivuje strom. OK, ja sa to potredím a uvidíme sa pri nejakej misii, úlohe. OK ľudia, sme tu, všetko mám vytredené. A dostali sme quest od tohto Larsa, že ju... Že táto Brejta ho šikanuje. Besides, if he'd only kiss me, I wouldn't have to beat him up all the time.
to vážně, to si robíš srandu. Jo, jsme hotoví, kde si ty spratek mali, Larsiku? What the fuck? Kam zdrhol ten retard? Robíš si prděl, hej, on si zo mňa robí prděl. No, prisahám si... bohu. Tam asi nezdrhol, nebo jo? Já nevím. Tu je! Hej, ty svíňa! Stoj! No, čekuj na to mrtu. Aha, tak už je to hotové, okej. Okay. To super. Ti zaplatil, jo? No však ty dve zlata, čo mi dal. Aha. Ty mi zaplatil. No a vrátím sa k tým koníkom. Dal som si sem mod, že sú viacej rýchlejší a hlavne nemôžu umrieť. Nice. Lebo občas akože pádom umrieť môžu aj z veľkej výšky, to je logické, ale nejakrát v boji nemôžu, lebo ty vole, ja nechcem, aby som si furt kupoval jak debil koňa. Už mám favorita. No, ktorého? Tohoto. Nebo sú tady aj inačí? Vole, ne, že ho upečieš. Víš čo, to neviem, ale tam kamo, ty sa tu inak hýbeš. Tento mi to predá. A ja ti poviem, že mi predá tohto nebo tohto. Ja sú tam toho. Hm? Môžem si kúpiť peníka? Got one all saddled if you've got the coin. You've got a deal. It's the one with the saddle. Boha, sú tu traja so sadlom. Robíš si prdel, to by tento, že? No jasné. A títo čo, chlape? Čo títo? Krást, krást. Ajajaj, Kika, máš smolu. Ja ti zoženiem lepšieho konia a bude to. A uvidíš akého, ale bude to trošičku ďalej. No, takže, aha, môžeme ho nakrmiť. Čím? Nemám ničím. Aha, jablkom, nice. Kámo, poď hore, hop. Správ mi ho. Ujabič. What the fuck? Skyrim koní. No, asi tak nejak, Skyrim koň. On je o trošičku rýchlejší ako klasický koň a hlavne má väčšiu staminu. Lebo s regulárnym koňom v Skyrime beží 4 sekundy a už nevládze. No, když sa na neho podívaš, tak vypadá trošku akože dosť na popanie, tak sa ani nedivím. Chodak Lydia. Lydia nebude stíhať, čo? Dobre, máme koňa, super. Ale my ho môžeme stratiť, takže... Jo. Kámo, za chvíľku... Budeš sa neuvidíme. Budeš musel dávať pozor, ako. No ne, že ako nic sa neuvidíme. Well, Whiterun? Truly? Ha. By sure. Best head up to Dragon's Reach, then. And see the Jarl. He's Lord of Whiterun. And can set you on the path. Dobre, super. Ale s ním som už kecal, ty kolik. Volím si konia. Vydrž. Need a horse? No ja sa bojím, že ho stratím zase. No, tak si to uložím. Jo, máme nový level, super. Podali sme, že teraz jeme na manu. No, asi áno. Na 300 many manu. A rozhodol som sa, že pôjdeme do tohto. Conjuration. To je čo? Conjuration je... Pramený, mám dojem. A to ti na co? Nebo ilúzie? Nebo vyvolávanie? Bylo inak, ne? Chvíľku. Ja som tu mal... Máme tu nové knihy. Ja som si nakúpil nejaké kúzla, mám doje... Wow, ja som otvoril konzolu, aha, že prečo mi to nejde. Mali by sme mať nejaké... kúzla. Vyhrievanie to už máme, okej. Ja som si tie knihy náhodou nedal do domu. Ne. Alarm? To som niekde dostal, ani neviem kde. Budeš ako houkať, kde je tu sanitka, jo? To je v prdeli, mne sa to vtedy neuložilo, keď som to tam nakúpil. OK, nakúpil som znova tie kúzla. Takže, budeme... Nemám, aktuálne už nemám ten palcat. Takže som sa rozhodol, že budeme používať vazané meče. To sú tie vyvolané meče, ak niekto nevie. Si to hneď ukážeme. Takže máme kouzo, kniha Kouzel Blesk, vázaný meč. Ďalšie, kde sú... Pak toto, to neviem čo je a veľmi ma zaujíma, že čo to je. Takže som si to kúpil. A mne sa to ešte niečo som kúpil. To je vážne dobrý teda dôvod. Čo som ešte kúpil? No bo toto už bolo všetko. Mne sa to, že som kúpil 5. Dobre, to je jedno. Takže,
nájdeš potom. Jo, presne. Takže vyvolávanie. To je ono. Máme nového typka so sebou. Poď, Dremora. Vláčim palca, ne? Mio čoro, no, kamo, akože ideš? Teraz by mal ísť, keď ho zabijem. No, nevypadá to tak. Čo som to kúpil za 500 goldov, ty vole? To je v prdeli! Počkať, čo? Vyvolanie. Aha. No, ale to nebude útočiť? Nebo možno to musia byť tí debilkovia, že? Asi áno. No nevadí, takýto meč. Toto budeme od dneska používať, keď pôjdeme na mili. Môže byť? Ale keď ho schovám, tak zmizne. A to mi vôbec nevadí, lebo sú tam nejaké skilly na to. Takže, to by sme mali hinto. Teraz máme nový blesk nejaký. Bleskov magiu. To je v podstate to, co sme skoro mieli. Áno, áno. Akurát toto je na jednu ranu, ako keby. Proste, že trc a není to furt nepretržité, vieš? Nie. A to je myslím, že všetko, čo sme kúpili, ne? No pak to je nejaký alarm. Môžeš ukázať. To by mne fakt zajímalo, co to je. To je proste, že keď to zdetekuje nejakých blbečkov, nejako... Kde to je? Jo, no, to je na 120 sekúnd, a že keď nejaký blbeček sa k tebe približí, tak ťa to varuje. Jasné. Taká chujovinka menšia, no čo ti poviem. No třeba v tých dungeonech sa to hodí, ako. No, je to možné, no. A ešte máme toto Hailstone. Wow. Zbytočné v podstate. Ľudia, sorry, že tento diel sme v podstate nič nespravili, ale... Viete, ako predstavili sme si modík, nakúpili sme si kúzla, není každý diel iba o tom, že proste chodíme a zabíjame, že jo. No my v podstate skoro ani nezabijíme. No však jasné, ale tak není o tom celá táto hra, že? Dobre, toto by bolo teda, super. No, vezme si koňa a ideme kľúči, ďalej. Kľúčik, bodík, 3 bodíky. Takže dal by som do Conjuration a tuto sa ide na toto. Bone Weapons, Spell Now Summon, Mystic Weapons, ktoré dávajú viacej damage'u, takže... Jeden... A hneď mi prsní toto. Toto je čo? Tak to si dám hneď. Dobre, takže teraz to preložíme, ak niekto nechápe, takže... Conjuration spelly stojí 30% menej money a sú... Nie, Jo, a trvajú o 0,5% dlhšie za každý level v Conjuration. Takže 0,5×41. Pak tu máme všetky bound weapon budú mystické zbranie, ktoré dávajú väčší damage. A toto znamená, že všetky... Zbranie? Te bound, jak by si to preložila? Všetky... Na mne sa neptej. Proste to budeme... Dáme zbranie. Proste zbranie si vykastia soul trapku, čiže nejakú pascu na duše, ktorá je na cieli 5 sekúnd a keď chytíme 250 duši, všetky zbranie trvajú dvakrát dlhšie, takže koľko to trvá ten skill? Vyvolanie 144 sekúnd, takže by to bolo dvakrát viac. A teraz mi to ukáž. Vyzerá inak? No, vyzerá inak. Vyzerá isto, áno. Nevadí. OK, ale bude dávať veľa viacej damage'u. Dá sa to niekde pozrieť, koľko damage'u by to dávalo? Myslím si. Ne. Moc mi to nevadí. Ja som... Akože... Je to v pohode. Takto môžeme byť konečne nejaký ten battle. Ak vyvoláš si zbraň a ideš. No jasné. Nejaká takto. A takto to spravíme. Že ideme takto. Takto a rovno takto. Jo, ty si úplný stratek. Ja viem. Easy peasy. Lemon squeezy. No a môžeme pokračovať dál teda. Áno. A ideme si už dať konečne nejakú mapu. Vieš pro konia? Že vraj mapu. To mám úplne z toho povedčka, že mapu som išiel povedať. No, ja som to aj povedal. Ideme si dať nejakú misiu. Niekde pri liftene. Vrátime sa k tomuto zabivúce. Easy. OK.
Už to nikde nevyzerá, že by tu bolo. To je tá hrobka, Hill kurdová hrobka, mám dojem. Hello. Wow, daj mi prosím ťa blesky, tak. Čo už nízli. Oh, my kind, you startled. There's a necromancer around here, so watch yourself. Can you help me? He's in the tomb doing God's know what with my dead relatives. Vals Varen. My family has never... He's gone in to defile our family tomb by using a... My aunt went in after him. But she hasn't come out yet. And I don't think I can take him by myself. Ty si sotičičku necháš samotnou? I'm not proud of it. I'm terrified. My dad locked me in there in a drunken rage when he left us. 3 days in there eating the offerings left for our dead before Aunt Agna found me. Can you help me? He's in the tomb doing God's... Áno, poďme. Sorry, ak počujete štekať psa, ale nic si nespravím. Ja mám okno zavreté a ak je to počuť, tak s tým už proste viac nič nespravím. Hromadka soli, nice knihy. Ochraňkol. Voliteľné, ale hýbaj. Hulgrindúva, hrobka, No dobre, zakúckal ses. Je to jedno, aká to je hrobka nejakého debilka, hotovo. Toto mi daj a daj mi aj svoje kosti. Díky. Čo tu máme ďalej? Nič, okej. Okay. Takže vyvoláme si mečík. Bazaný meč, na čo si to dám? Na sedmičku. Hádam som nič na sedmičke nemal. Tak, no super, to som... Ach, misklikol. To sú asi ti, co vyvoláva tam ten nekromancer, že? Pomé meč, poprosím. Drp. Peknou ťavku si dostal. Dobrú hlavičku som dostal, no. Tak to si dobře zapnul. Takže ten vázaný meč asi zaťa používať nebudem. To tak vyzerá. Lebo keď mi takú ťavku akože, že trc spravil a ja som bol dead, vážne. Ale ako je celkom sranda, že ty to proste zapneš. Nie do dvoch. Bohatstvo, takto. Že ty to zapneš zrovna tak dobře, že ti zrovna dá ťavku a môžeš znovu. Zmrde. Jeho ujíbaj mojím fireballom, hajzle. Toto, to je presne mierené na hlavu. Svine, kto to sem dal? Ty si ma mal upozorniť na to, ty hajzlik. Ďalšie rozdrtené kosti, ale hýbaj. Čo si mal ty? Rozdrtené kosti, ne, ja som vás teda dobre rozdrtil, zmrdi. Ten mal lektvar odolnosti vúči blesku. Olala. Aha, takže ty si žral všetky tieto... Obetiny. Keď ti vezme celú staminu? O, ja som neskutočne unavený. Takže, koľko máme staminy? 47. Easy. Takýchto budem zabíjať tým mečom, aby som si doplnil tie duše, to sa hodí. Dušičky sa hodia. Som... Neskutočne som unavený, vieš? Som dlho nespal. Radšej si díváš kolem? Jo, si tam niečo není. Nejaký ten, nejaká tá pastička, že to otvorím, vieš? A zase mi to drbne na hlavu. Nice, super. Mám patřetinu. Ale tak no, co po tobe chceme, že jo? Korouškové natepníky, to Korouškové? Take whatever you want, so long as you help me get rid of Vals. Tak shut the fuck up, jo? To som nechcel. Čo to bolo? No hádaj. Fus! Lidia, ty si tam práve postavila, ty kolik. Zas. Čo to je? O, šípy. Vtulci. Vtulačku šípy.
OK, máme tu něco ještě? Jedlo. No. Antagna. Talos, why didn't nemrtva. Oni ju zabili, zabili tetičku. Tetka Agna je mrtva. Agna once told me there is a secret room deeper in, where they buried disgraced members of the family. Maybe that will get us into the main chamber. Aha, takže tuto bude ještě něco tajnějšího, jo? Něco hlboko bude něco tajnější, nějaká tajná místnost. Daj si hlavně pozor. Nič, musíme žrať. No však, ty si ještě nejedl, když jsem ti to řekl. Ne. Tak, Ameriko, jsem ještě nejedl. Kámo, proč se mi zažít, že se stavíš? Čo mu robíte, chudákovi? Ty lež, prosím tě, teba nikdo nevolal. No, vidím, že on ještě bude, ne? Máme tu něco? Ty jsi mal iba toto? Ty jsi mal kosti? Mal si kosti, nice. Fancy robes. You a wizard or something? No samozřejmě, že jsem wizard, že jsem čarodějník. Jsem rád, že jsi si to všiml. Ale jako mohli by si vašim dávat viacej zlata, keď už skapnu. Keď už umru ty vole, tak mohli by si jim fakt dát viacej zlata. O, ty si tu, já, že to je Lydia. Ty jsi slepej? Já si to byla Lydia, já se nechcel strílat s toho. Na toto si budem muset zvyknout, že si to vždy tam zapasím si ten meč. Ale můžem si aspoň znovu vyvolat. Lebo je tak iba nás nějakých 140 sekund, že? Na ušnica morského vlka. Hmm. Ty si mu teda i... Čo? No jsem se divila, že si mu nechal jeho tři rozdrcené kostičky. Ne, kostičky si vždy vezmem, lebo ty kostičky se hodí na alchemku. Jo, že si ju používal, že jo, někdy. Ako já jsem si alchemku robil hlavně za oným, za kamerou. Radši bych asi dal nějaký světlo. Jo. Tak hneď potom to dám světlo nějaké pro jistotu. Protože už je to trochu jakože temnější. Mavší teda, ne temnější. Tak ať z toho něco mají taky. GG. Fuck you adept. A nič tam nebude. Dobré, je tu něco, OK. Luxus. My bychom měli použít ještě ten zvitok. Jaký? Okay. Na nemrtvých. Tady. Wow. Poďte cesto, prečo ne? Aj ty cesto prebehni, ano. Dobré vy. Nechci ti nic říkat, ale něco ti ubírá HPčka. Jed. Toto šipky mali jed, vieš? Aha. Oni věděli, jak si prostě uchovat svoje připitovice. No to je jasné. Tak mám vyliečit, prosím. Teraz budem muset jak debilko vyliečit a tipa. OK, to není na to. Toto je na to. Najdu se, kokos, ty jsi jiný genius, kamaráde. Ukaž mi svoje životy do pečku. No hádám jste na tom, OK. Dobre, doplňá sa mi zatiaľ sa mi doplní ta mana a já si dám toto. Toto a teďka, ještě jsem něco chcel. Toto pozveď. Toto. Svitek Džzergova plameného pláště. Tak já si to radši uložím. To je ono, co máš v ruce? To je to, co jsi už zkoušel jednou. Ano, já vím, ale že ty vole, prečo to vybuchuje? To je tak nedorobené jakože? No musím to nějak prežiť. Počkat, ne. Vy? Tu počkajte. Tak co už neděláte, že? S ním to už teda nespravím, keď je tu aj on. Lebo... No nevadí. No však nemrtví budou furt. No však právě.
Dobre, další duška. Ja si chcem keď tak hlavne doplniť tie duše, vieš? Do tých soul gemov, chápeš? Mhm. Oh shit, pavúčikovia. Hello. Whoop! Jako mu to po hlave. Kde sa tu nabral, on spadol z hora, okej. Okay. To je taková pasička, vieš? Som si už hovoril. To bylo prostě bu. A mám dojem, že ti tak něco bude spadne na hlavu. Víš čo, nehovor to, lebo mi fakt spadne něco na hlavu, jo? Easy. Easy peasy. Ty nemáš nič. Sajla skeli klapci, bacha. Dobre. Zase jsem to tak spravil. Jaj. Je tam další a další. Lydia, zohni se prosím tě, já musím cez těma střílet, ty vole. Tam... Ale ta Lydia nějak jakože... Už je taková nepozorná. Okay, čo? Zas! Já z toho picně! Já furt tlačám R-ko. Tak ho nestlačaj. No, len... Ty kokos, koľko mŕtvo tu je. Jako už nenos, jakože už neber. Mhm, už neber, no. Okay. To je tak, když ti řeknu, aby si všechno vyhodil v baráku a vykašleš se na to. Všetko jsem tam vyhodil. No asi ne úplně všechno. Mám 104 rozdelených kostí, to jsem nahrabal tu, lebo jsem nemal žádné. A každá má 0,5 hmotnost. Tak to nezbírej. Výborně, už jsem dám. Tak, dobré. Kokos, teraz jaj. Normálně Atlantik musí mať v hube aktuálně. Prisahám Bohu. Ty jsi to sežral? Čo? Ty kosti? No já jsem jich zjedol, však hovorím, že musí mať Atlantik v hube. Ty jsi nechutnej. Od mrtvou kosti sežrat. Pekný trak. Vlastně nie Atlantik, skôr nějakou pušť. Mám takový dojem, že tam ty věci budeš potřebovat tady. Ideš? Kámo, ideš von? Pojď von! Ona si von nepojde, no. Počkaj, kde je jeho mrtvola? Tu je. Kde je jeho mrtvola? Zložila. Jo, tu je. Nech to. A já jsem si to pomylil s hromadkou soli, no. Proto jsem povedal, že máme v hube Atlantik. Že je to tak slavné. Lebo takto isto myslím, že vyzerá aj hromadka soli. Vieš, textura. Aha. A já jsem si to úplně pomylil. Úplně jsem si to pomylil, no super. Ty vole, hej chlapi, vážně, dávajte jim viacej. No, Lydia, já taky. Jsou tu 4 zamknuté hro... Drž hubu, keď hovorím, díky. Lydia povedala, že mám zlé tušení ohľadom toho. No. Ohľadom tohoto. A jsou tu 4 neotvorené hroby. Tu. Jsou 3 a jim tam ještě jeden. Já to otvorím. A ono nič. OK. No tak třeba už dávno jsou pryč. Ale už jsem si myslel, že tam budou ty, jo. Dobre, toto si je radšej uložil, lebo tu ich ještě viacej. Not the other way around. I'll return my ancestor, Sovngarde, and you with me. Możemy zabić? Sovngarde is a bitch, you swit. And now you can join your ancestors in service to me. Takže taky máte. Děje. Wow, kámo, ale takéto porty sa to nie je, bráško. Snipe? Skoro. Kámo, tak dávaj bacha, ne, vole. Lydia, bež mu pomôcť. To bol dravský pán, jo, really? No tak to bol pekný šitek, a nie pán. Kde
kde je ten meč? Můžu být nechci. Aha, on bol tu. Tam byl. Easy. Aha, ja že to som utočil do Lily a to bolo nejaká mŕtka zase ďalšia, ty vole. Kámo, ale máš pekný armor. Čože? Dvemerský neobrnený, neobrnený, vážne? To čo tam má do prdele, však to je obrnené jak svinia. Asi ne, dostatečne. Máš tu? Dvemerské neobrnené boty maga a pak tu má nekromantový boty, btf. No třeba na každou nohu jiné. Aha, len jsou dva páry. A tu taky. To je jeden pár. Je to dobrý kolik, ale jako, no. Chápeš, čo jsem myslel. Ty zovaže vyslíkli. Vidím to dať jej. Pozri se, tam má úplnou šitku. OK, dobré, tak. Z nej som si teda, ako pozerám, väčšinu nedal do tej onej, lebo vtedy to spadlo. Však to je to, čo som ti říkala. GG. Nevadí, takže poď sem. Aha, čo to bylo, ne? Nevšimol som si. Môžeš to mať na sebe? Musím si to označiť. To som si ja zase zobral. Asi nemůže. To je proti jak blbost, aby to nemohla mať. Tak zkus od stama odejít, jestli si to třeba nedá. Do let me know if I can be of service. I'm at your service. Okay. OK. Toto už má na sebe, ale toto nevím, proč ani je zmeniť. Asi si siahnem nějaký mod, že aby som ju mohol podľa seba obliknúť v podstate. A... Úkol je hotový, dal mi 750 zlata a kľúč k týmto dverám, plus asi použijeme nejaký elixír. Dúfam, že je tu nejaký elixír na zvýšenie hmotnosti. Ja si myslím, že tiež tu bol. Pretože ty už si ho používal a zvýšil ti o nejakých 50, jestli sa nepletu. Jenom jak sa to menovalo, že? Práve. Že je dosť možné, že už si to... Dal pryč už. Kouzla. Fuck. To je v prdeli toto fakt. A jí nemůžeš dát něco? Víš čo? Prísady. Tak. Ty už si to zase sežral. Ježiši Maria. Môžem ísť rýchlo? Môžem. Hmotnosť 0. Neber nic. To je hmotnosť 0. Shut up. Musím to tu počekovať, čo to tu je. Jasne, ty by si furt čekoval a všechno kradu. No, kradnúť už nechcem. Ale ja si nepomôžem. Hlavne, že mu tady kradeš ešte v hrobce. Ale... Cože, ešte väčší urážka, než ako... To je hajzlík, poď, poď do toho hrobu, poď. No. Tak choď pri svojho kamaráta. Počkej. Ukáž sem tú hlavu, môže pohnúť iba s hlavou? Nemôžem. Môžem pohnúť iba s rukou? Nemôžem, čo? Jaj, škoda. Chyť ho. Sviňu. Tak. Vypláca mu na kolienkach. No tak hlavně, že se bavíš jako. Blbosma. Tak. To je epic. Oh! Yes! A bude tam hovno. Zase se moc neraduj. Slabý habitat lečení. Conjure Evagining Vrat. To se hodí. To si vyvoláme nějakého debilka na 36 sekund. Jo, že, že to používáš, že jo? Už to no už musím, lebo to je vyvolávání. A teraz chcem aj používat to vyvolávání, jak jsem hovoril. No dobré, no, tak jako jistě. Celko sa mi to páči a hlavne keď si dáme, hlavne aspoň to teda chcem používať do 90 levelu vyvolávania. Potom dostaneš dobrý quest, čo sa mi fakt páčil. Tu sú aj také tajnejšie questy, vieš? Keď máš určitý skill na nejakom leveli. Ten look by som chcel. No tak si vem ten spell. To si vezmem určite, no, ale tento look by som ty vole chcel. No, ja mám aký look? Ty máš elfský. A toto má...
To málo 17. No a tohle taky máš 17, takže v podstatě to máš úplně to stejné. Diamant. Yes. A zase. Bye. Bye. Tak, rybič, už jsem pohodně. Vážně. Proč ty nemůžeš prostě sežrat něco jiného? Ale už jsme vonku. Jenom prach furt žereš, ty hovado. No jo, já mám rád prach. Ňam. Jo, jde to vidět. Ňam, ňam, ňam. Takže můžeme se posunout dál v konečně dalších questech. No v jednom jsme se posunuli a to jsme narazili v podstatě random. No však já neříkám, že tohle je ten hlavní, co jsme mysleli. No dobré, to luxus a můžeme jít na další questík. Ty dveře jsou pěkné. A i tento drak je pěkný. Mhm. Ulel, že nějakýho takovýho potkáme. A bude extra silný. Že ty šiťáky, co tam máme. Ty šiťáci, co tam zatím jsou, to jsou fakt pěkný, pěkně velký šiťáci. Ty máš ty duše, ne? Čau. Jak ho pomenujeme? Musíš mu dát nějaké jméno. Stormwind. Dá se pojmenovat? Presne nie, ľudia napíšte do komentáru, jak by sme si mali nazvať koňa. To je, si ho pojmenovala. Ja som ťa nepočul. Stormwind. Jak? Stormwind. Jak? Stormwind. Vážne? Nevím, jestli jsem to teďka jenom tak mi napadlo, anebo jako to něco je. No, Stormwind je z LoLka hlavné mesto Alíkov. Z WoWka. Z LoLka. Shut the fuck up. To jsem se pomýlil. Stormwind? Ano. Je hlavné mesto Alíkov. Počkej, jako já se ale o Alíky nezajímám. No tak to hovno, tomu tak... radši daj jméno Orgrimmarke, tak už horda. For the horde bitches. Takto debilka jsem to zabil. Jako WoWku vím hovno a jako nějak si zapamatuju od Alíku, hlavní město, si až srandu, ne? Wow, what the fuck, čo to bylo? Dobrý jump si spravil. Orgrimmar. Les. Holy shit, čus chlapci, ano. Idem len okolo, don't worry. Co tam bylo? Ty neviděla toho obra? No. Pozerala na mě, že vypadni. Povím, že vypadni, nech ty zabijem, ty ajde. Bys ní s koněm letěl. Oh shit, ok, pohoda. Čo to máme? Máme tu nějakou... Oh, truhlu! To poznám hneď, čo to je zač. Ok, můžem zasadnout, jo, můžem zasadnout, či sopra. Truhle. Daj sem. Tak je to tam pre mňa, že? Aha, i tyto věci jsou tu pri mne. Cena 70. Nice. Berem. Daj sem. Čo tu máme je ocelové platové rukavice. Talosův oltár. Prečo to robíš tomu hadovi, ty svinia? Chudá no a co jako má dělat? Se nechat sežrat, kousnout nebo dát si no, je? Ne, a tak mu povedz, že prestaň. Jo. Pomeď ďalej. Za chvilku tam jsme. Nice. S koníkem jde všechno líp. Oh shit, oh shit. Mně se nepáči, že můžem z toho koňa kastit, ty vole. No, můžeme se podívat, jestli takový mod není. Určitě se na to pozrám. Protože jako jestli někdo udělal takový mod, tak je to dobrý, jinak máš červený tečky. Wow, skoro si mi dal hlavu. Chlapci, vydržte, jo? No, ona se o to postará určitě Lidia. Nechaj moju koňa, ty svině. Je tu někdo? Really, Lidia? Jsi taky dobře slepej. To čo bylo? Ty jsi nebyl. To byla Lidia, to byla její nová hulka ohnivých strel. Aha, Lidia a její hulky. Pokračování. No, škoda, že neudělali to takhle, že když už ty máš toho koně, takže jako by prostě měla koně i ona. Jasné, a platil by som za dvoch. Ne, to prostě by bylo jako, že dva koně za jedno. Oh shit. Boha Lidia, ty jich tu jinak rozmrdáváš. Dobré Lidia, no GG. To bylo na co? Nevím, to jsem vystřelil, nechtěl, ale vidíš ho? Nevidím ho. Kde si ty hajzel? Tam no je ten hajzel.
Get ready. On ti do toho vlešel, jo? No, lebo on je genius. Aha, tak my jsme už rovnou u toho dalšího. Ano. Lidia. Lidia, to si nevíš prdel, fakt. LOL. Tak to je i na ničilce zbraň, hej. Ale no, vystřel Lidia, nechám to na tebe, davaj. Jou, bum. Ale víš, co je sranda? Že ona prostě vystřelí a řekne ti, tady. Tady, nice. Zobral jsem si jeho zbraň. Na co? Já nevím. Pýtaj sama na čo, no. Otvorenou truhlu, vyhajzli, jak si to dovolujete. Na co? Dobré, berem späť, kľudne takto mi to môžete robiť. Zobral som jeden poondený lek tvar. Zase kosti si žral, ano? Čo ti poviem? Ty krásu tu... Mám vás rád. Škoda, že som vás musel zabiť. A zase to no, ne? Ne. A tam ty veľké mniežce? To už mám. To tam bylo těch 89? Mám dojem, že ano. Máme tu nějaký mlín. Mlíneček. Kde to je? To bude asi někde tu pri vode. Ale máme quest na odozdanie tuna. A pak tuna. Tam si zabehneme tam ďalší diel. A pak pôjdeme do... kde to je? Mzulft. Shut the fuck up. Musíš takhle, mzult. Ok. No řekni to. Fuck you. No dělej, no dělej. Beneme si ještě pozrat ten mlin, čo to tam je, krucifix. Věděla jsem, že Slováci mají problém se zře, ale říz... Okay. Mzult. Ržeřicha, vidíš, easy. Ržeřicha. Shut the fuck up. Budeš muset cvičit, aby to jo, bylo plynulé. No. Kde to je? Tu máme nějakou jaskinku, takže... Wow. Nelietaj, prosím tě, jo? Myslím, že jdem vták. Čo to je za jasku? Šido! Ty nohy roztáhli. Oh shit, medveď. Ale ten tě úplně ignoruje, mám dojem. Som rád. Ten... Oh shit, medveď! On jde po tobě už? Nejde. Ne, počul jsem ho, jak by šel po mně, tyjo. On to padá má kozí. Však už si ve vesnici, tak mlín na soudku. Nice. Chlapci, máte tu problémy s medveďom, jak jsem pozeral. Dáte mi za to nějakou odmenu? Workers house, nice. Tak čo tu máme? Takže toto si ešte pozrieme a ukončíme. Tiel, yes, môžem čorovať, yes! Nemôžem nič čorovať. To museli vylúpiť tí banditi, že? No, najspíš ano. Ale že by tu nechali toto. Tak jako 5 zlatých, jako když třeba v té druhé mohlo ich byť 50, tak jako. Vajíčka. No rovnou se můžeš najíst, ale něco normálního, prosím tě. To ti aj tak nič nedává. Co? Ako jedlo. Te kosti. Já to jem iba preto, aby, lebo jsou ťažké, chápeš? Jedlo je toto. A už jsem se najedl, vidíš? A mohli bychom se vyspať. Do rána. No aspoň si odděláš tu unavenost. Tak. A cítíme se odpočatě. Yes. No já si myslím, že ti banditi dokonce i tady toho zabili. Nič, musíme sledit pivko, nemáme čo na pití, nič. Pivko, díky. Budeš muset toho dost nakoupit. A vezmeme si ještě pre jistotu tuto medovinku. Jasně, jak jinak. A ještě chlebík. Jak, medovina je medovina, víno je víno. Medovina je z medu, kapa. Lol, tak ty jsi to tu jinak vyvraždil, kámo. Už si tě pomně. Dobré, bereme zpět. No, presně. Presně, Lidias. Kde jsi se tu vzal? Ježiš, ty jsi to tu jinak vyvraždil, kámo. No, anebo tady byl medvěd a byl toho, který tady byl. To je taky možnost. Aj to je možnost, ale nemyslím si, že medvěd otvorí dvere. Vyrazí tě. No, a byly vyrazené? Skyrim. Aha. To boli tí banditi, určite tu tí banditi rozmrdali celé a vyčorovali, ale tento chlapík vyzerá pohode. Aha, není tu. Už mám to zlata. Oh, ale... Ale toto si vezmem. Nebudu krást. Toto knižku si môžem požičať, ja si iba požičam. Jo, si zrovna kdy mu ji vrátiš. A toto? To je veľký lekt...
Ty si tam stejně vrátíš a vezmeš si to jako. Lidia, necháme to tu. Lidia, pozri se mi do očí. Tak, necháme to tu. Dobré. Ten číňanko z něj. Tak, kde jsi, kámo? Vážně? Tak kámo to nebol, ale si kurva silná. Tak co je jiný Rambo? Get an axe and bring me all the wood you can chop. I used to have 5 good men who worked the mill with me. Then this war started and they all ran off. Idiot. Pýtam si. Hej, no tak ty si jinak silná, kokos. To ti tam nechalo, by si menšie zabila. Ty husi. Dobre, parada. Tak, toto by sme mali, ale toto to vyzerá fakt pekne. To jo, až teda na to, že tady se vyskytují medvědi. Už nebudu, už jsem zabil. Banditi. No, medvědi furt se můžou přijít. No však jasné. Tak jako banditi. Pěkně to tu, ale fakt vyzerá takto pri vodičke, ty vole, nice. Ten ostrůvek je super. Shut up. Kok. Dobré, tak to si to ukončíme. Já narubím trochu dřeva, aby som jeho donesol. A uvidíme sa teda pri ďalšom dieli. Dúfam, že sa vám tento diel páčil. Ak aj, zanechajte like. Po prípade, ak si tu nový, tak hoďte tam ten odber. A vítajte v tomto kanáli. Análi. Ne, v kanáli, akože kanál. Sure. Už odvíkam anál. Chápeš, no. Ok. Majte sa. Mějte sa.